He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Ka muli, leʻaleʻa ʻo ia i ka hoʻoponopono ʻana i kaʻu mau papani. No ka mea, maʻamau iaʻu ka ʻōlelo ʻana iā lākou ʻekolu, yeah, e, e hele ana ʻoukou, e hana ana ʻoukou me kēia i kēia. No ka mea, hele wau i ka hana, a laila, pōmaikaʻi hou wau i kaʻu wahine nāna e lawe i nā keikimāhine i ka hapanui o ka manawa, ʻoiai hele wau i ka, ke kulanui a hana me kēia. A laila, he kumu kula ʻo ia ma Nāwahīokalaniʻōpuʻu, no laila, hele kau pū nā keiki ma ke kaʻa me ia. No laila, maʻamau iaʻu ka ʻōlelo ʻana iā ʻoukou. A laila, inā walaʻau wau i nā keikimāhine wale nō a hoʻopuka wau iā ʻoukou, ka mea liʻiliʻi, mākou! ʻO wai mākou? No laila, hana, hoʻomaka ʻo ia e, akā, pēlā kaʻu hana, hoʻonuinui wau, hoʻonuinui ʻo ia me kēlā iaʻu kekahi. Wai Punalau ke aloha. Mahalo nui ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia ʻo Kahoʻokahi Kanuha, a he hualono kēia e hoʻolaha ana i nā moʻolelo a nā kānaka a me nā ʻohana i hānai a e hānai nei paha i kā lākou poʻe keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A e hoʻolana a e hoʻolana a e hoʻoulu ʻia aʻe paha ka manaʻo o ka mea hoʻolohe e hoʻoikaika e hoʻōla i ka ʻōlelo makuahine o ka lāhui Hawaiʻi. A ʻo ka hoa kūkā o kēia pukana, ʻo ia ʻo Kaʻiu Damas. A aloha nui kāua. Aloha nui loa. Mahalo kēia hui ʻana. ʻO a ka hoa kūkā o kēia lā he a hoa kamaʻāina paha, a kamaʻāina wau iā ia mai koʻu wā ma ke kula kiʻekiʻe, a hoʻomanaʻo wau kona a walaʻau ʻana me kumu mele ma waho aku o koʻu lumi papa, a hoʻomanaʻo wau ka noʻonoʻo ʻana, oh, kēia keiki ma ka wā, akā, ua oʻo ʻo ia, akā, manawa, hū, akamai, akamai. A, a laila, ua pōmaikaʻi ka, ka hana pū ʻana a ma Awaiaulu me ke kumu, me Puakea, me Aunty Kauʻi, aloha nui. A, a no laila, a, akā, nāu paha ka hoʻolauna e Kaʻiu, a, Mamake e ʻike, a pehea ʻoe i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? A ma Kamehameha paha, ma, ma mua paha, a he aha kou moʻolelo no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo? ʻAe, ʻae. A aloha nui loa kākou. A mahalo nui loa kēia hui ʻana o kāua e, e kūkā kamaʻilio ai i kēia mau kumuhana maikaʻi. A no Waiʻanae wau, no Waiʻanae, Oʻahu. A i loko o koʻu ʻohana, ʻaʻohe kanaka ʻōlelo Hawaiʻi. Koʻu mau mākua, koʻu mau kūpuna, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, nā hoahānau a pau, ʻaʻole. Nā ʻōlelo Hawaiʻi hope loa o ka ʻohana, ʻo ia nā kūpuna kuakahi a ua hala ma mua o koʻu hānau ʻia ʻana. ʻAʻole wahi noʻonoʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole, ʻaʻohe ʻike, ʻaʻole wau i manaʻo iki he ʻōlelo Hawaiʻi ko Hawaiʻi, a ua ʻike i nā hua ʻōlelo aloha, pāpaʻa, hupe kole, ʻoiai he inoa kapakapa o kekahi mau keiki. A ua manaʻo naʻe wau ʻo ia ka ʻōlelo maʻamau like me ka ʻōlelo paʻiʻai. ʻAʻole wau i noʻonoʻo. A hele wau i Kamehameha, a laila ʻike wau he papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole, ʻaʻole i ʻaʻole i manaʻo maoli e komo i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ma ka papa ʻeiwa paha, ua hoʻomaka wau i ka hele i ka hula me Mandy Scott no Nā Maka o Puʻuwai Aloha, ka inoa o ka hālau. Ma, ua hoʻomaka wau i laila ʻoiai ua hele koʻu makuahine i ka hula ia wā pili loa māua ʻo koʻu makuahine, no laila hahai wau iā ia, hele i ka hula. Naʻu i kalaiwa iā ia kekahi mau manawa. Um, oh, naʻu i kalaiwa pū me ia i kēlā wā, ʻaʻole naʻu i kalaiwa. A, um, a laila ma ka hula, ua hoʻomaka i ka hoʻolohe i kēia mau mele uh, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a noʻonoʻo, a laila kēlā kauwela ma hope o ka papa ʻeiwa, uh, makahiki 2003 paha. A komo wau i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi mua loa ma Kamehameha me Kumu Mele, me Melelani Pang. Aloha e ke kumu. Aloha ʻoe, Kumu Mele. A komo i loko o kāna papa, a manaʻo maoli wau ma muli o kona ʻano he kumu, ua hei koke, lilo, lilo koke i loko o ka hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, a, a laila hoʻomau, ʻehā makahiki o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha. A ʻo Kumu Mele a me Kumu Keola Wong, ʻo ia wale nō kaʻu mau kumu. Um, Kumu Mele, ʻekolu paha manawa. um, no laila, hoʻomau. A ʻaʻole i maʻalahi ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ma muli o ka hoihoi nui loa, ua maʻalahi ka hoʻomāmaʻa. Ua maʻalahi ka hele kipa i nā kumu a walaʻau. Um, me nā hemahema a pau, ua maʻalahi. No laila, uh, piha he ʻehā makahiki o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha, a puka, uh, ʻaʻole i ʻano noʻonoʻo i ke kula nui. Um, ua manaʻo mua e hele i ka pūʻali koa. ʻO ia koʻu manaʻo. Kēlā wā naʻe, um, ma hope pono o ka um, 9/11, ma hope iki o ka 9/11, a laila kaua nui, a ʻaʻole makemake koʻu mau mākua iaʻu e komo i loko o ka pūʻali koa. Um, Mahalo kou noho ʻana. ʻAe, ʻae. Uh, ua nui naʻe koʻu, koʻu makemake e lilo i pailaka, akā, uh, ʻōlelo koʻu makuahine, ʻaʻole, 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 hoʻopaʻapaʻa, hoʻopaʻapaʻa. A laila hoʻoholo māua e uh, noi wau i ke komo i loko o ke kulanui, a, a ʻoiaʻiʻo loa, ʻaʻole wau he haumāna maikaʻi ma ke kula kiʻekiʻe ma waho o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻaʻole i maikaʻi ka, nā kaha. A hoʻoholo māua, he, hoʻoholo māua ʻo koʻu makuahine, noi wau i ke kulanui ma koʻu manaʻo ʻaʻole ʻae ʻia. Inā ʻae ʻia, hele wau i ke kulanui. Noi ma Mānoa, ʻae ʻia, he, hele wau i ke kulanui. ʻAʻole wau i ʻike he aha, he aha. A, akā, ua paʻa kēia mau papa ʻōlelo Hawaiʻi, a no laila ua hoʻoholo wau komo i loko o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi me, me ka manaʻo maʻalahi ʻana. A hana pēlā, a holomua, a hoʻomaha iki wau i ka hele kula ʻana ma Mānoa, a neʻe mai i Hilo nei hoʻokahi kau. Akā, hoʻomaka ka papa hula me kaʻu kumu kēia manawa, ʻAnakala Kimo Alama Keaulana. Hoʻomaka ka papa hula maoli, no laila hoʻi hou wau i Oʻahu. A puka me ka lae pua ʻōlelo Hawaiʻi ma Kawaihuelani, ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa, a hoʻomau i ka laeoʻo, a puka me ka laeoʻo mai Kawaihuelani mai. A hoʻomaha iki, aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha, a laila aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Mānoa ma hope. A komo i loko o ka papahana laeʻula aʻu e noho nei i kēia manawa ma Hilo nei, ma lalo o ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani. No laila, ʻo ia ka ka ʻaoʻao kula o koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ua pōmaikaʻi maoli wau i kaʻu mau kumu a me ko lākou ʻae ʻana iaʻu e hui me lākou ma waho o ka papa. A inā ʻaʻole pēlā, manaʻo wau inā ua komo wale nō i loko o ka papa ʻo ia wale nō, ʻaʻole paha holomua e like me ka ʻoiaʻiʻo. A, akā, kumu Mele, ʻae, nā lā, ʻaneʻane nā lā a pau pololei ʻoe. ʻIke wau iā ia, maʻamau iā ia ke kū i waho o ka papa e, e mahaʻoi ai ka hana a nā haumāna, no laila hele wau kamaʻilio. A kumu Keola Wong kekahi, ʻae ʻo ia i ka noho pū a kamaʻilio, a laila ma hope ma ke kula, ma ke kula nui, ʻo kāna wahine, Aunty Ipo, a ʻo ia kekahi o kaʻu mau kumu, a he wahine ʻo ia no Niʻihau, a lāua me Aunty Lolena, a ma Mānoa loaʻa ka keʻena mānaleo. A maʻamau iaʻu ke kipa ʻana iā lāua, a ka hapanui o ka manawa iā Aunty Lolena no ka mea, um, Aunty Ipo aʻo i ka papa, yeah. Aunty Lolena noho ma ke keʻena. Uh, no laila, kēlā hui ʻana me ka poʻe mākaukau loa, ʻo ia kekahi mea nui o koʻu aʻo ʻana. ʻAʻole ma ka papa, ma ka papa nui loa ke aʻo, nui loa ka maikaʻi o kaʻu mau kumu. Akā, kēlā mau hui ʻana i waho o ka papa, a laila koʻu mau hoa e pili pū ana i kēlā mau hui ʻana. A pēlā i holomua ai. A inā ʻaʻole kēlā mau hoa, ʻaʻole paha, ʻaʻole paha wau i holomua a hoʻomau ma hope o kekahi wā. Yeah. No laila, kēia mau, ʻoiai ʻano kamaʻāina kāua kekahi i kekahi, a kēia mau kumu, kēia mau kumu āu, nā hoa ou. A kekahi poʻe, ʻano pōmaikaʻi wale ka launa mua ʻana me kekahi kanaka, ulu pū ana ka poʻe a ʻano hei ʻia e nā ʻano mea hoihoi like. A ʻaʻole pēlā no ka poʻe a pau, a no kekahi manawa hana nui ka ka ʻimi ʻana i kēlā pōʻai, ʻeā, a no laila, a ua ʻano ʻoiai kamaʻāina wau i ka pōʻai a ko mau hoa a pēlā aku, ua ʻano pōmaikaʻi wale a launa like ka manaʻo, a i ʻole ua ʻano ʻimi ʻoe i kēia ʻano poʻe e ʻano a kākoʻo ana i kou makemake. Um, hmm. I, i koʻu manaʻo, uh, i koʻu manaʻo, uh, launa maikaʻi wau me ka poʻe. I koʻu manaʻo. Wahi a kaʻu wahine, ʻaʻole. ʻŌlelo kaʻu wahine, ʻano, um, ʻōlelo ʻo ia, inā ʻaʻole wau kamaʻāina i ka poʻe, ʻaʻole wau minoʻaka, ʻaʻole wau ʻōlelo nui, akā, ke kamaʻāina, nui loa ka, um, nui loa ka leʻaleʻa, makemake wau e kamaʻilio. A, akā, ke, ke noʻonoʻo aʻe wau i koʻu mau hoa pili loa i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, a hoʻomanaʻo wau, ʻo koʻu hoa pili loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ʻo Haʻalilio Solomon. A hoʻomanaʻo leʻa wau i ko māua wā e noho pū ana i loko o ka papa ma Mānoa, ka noho mua ʻana o māua, ʻaʻole i launa maikaʻi loa. ʻAʻole i, ʻaʻole i ʻinoʻino, ʻaʻole i ʻoluʻolu ʻole, akā, uh, maliʻa paha ma ke ʻano um, uh, hoʻokano o māua, ma ke ʻano hoʻokūkū paha o māua, hoʻopaʻapaʻa, ʻaʻole i pili koke he mau hoa. Akā, uh, ma ka noho pū ʻana ma nā papa, a laila ko māua ʻano, no ka mea, ʻo ke, ʻo ke kumu i pili loa ai māua a Haʻalilio, ʻo ia kekahi o koʻu mau hoa e ʻaʻa ana iaʻu i nā manawa a pau. ʻAʻole ʻo ia ʻae koke iaʻu, a hiki i kēia lā. ʻAʻole ʻo ia ʻae koke i koʻu manaʻo, hoʻopaʻapaʻa māua, a ua leʻaleʻa loa māua i loko o kēlā hana, a pēlā i pili ai. Um, pēlā kekahi o koʻu mau hoa. Um, kekahi mau hoa ua like ka hoihoi uh, ma ke kula kiʻe, ma ke kula kiʻekiʻe a uh, liʻiliʻi, a laila ma hope ma ke kula nui, ua hoihoi like māua ʻo uh, Kalani Isaac yeah. uh, i ka hoʻokani pila. A no laila, a ua nui ko māua hui ʻana ma ke kulanui e hoʻokani ai a hui, hui mau māua i loko o ka pape, ka papa o a, a Keawe Lopez mm -hmm. ma ka papa mele, a mākou kēlā papa mele no ka like o ka hoihoi hui mau mākou. A, a laila, ʻo Keawe Lopez kekahi o kāna mau hana maikaʻi loa no kāna mau haumāna. Um, inā hiki iaʻu ke ʻaihue i ka ʻikioma haole, kīloi ʻo ia i loko o ke ahi. Mālama ʻia he um, wā hoʻokani pila no ke kula. A i kēlā wā nō, kuhikuhi ʻo Keawe iā ʻoe, huki ʻia ʻoe i mua a haʻi ʻo ia iā ʻoe, hoʻolauna mai ʻoe i kēia mele. A ʻōlelo ʻo ia i ke anaina, e huikala mai ʻoukou, hoʻomaʻamaʻa ana wau i nā haumāna. ʻAʻohe kanaka ʻōlelo Hawaiʻi. No ke kulanui kekahi ʻano papahana nui mamake i ke mele Hawaiʻi. Kiʻi ʻo Keawe, a laila hana pēlā. Kēlā ʻano hana, ke kīloi ʻana, a laila pono ka haumāna e kū i mua o ka poʻe a ʻōlelo Hawaiʻi me ka hoʻomākaukau ʻole. ʻO ia nā mea i holomua ai. A laila, no, no ko mākou ʻīnea like ʻana i loko o ka makaʻu o kēlā ʻano haʻi ʻōlelo ʻana, pili, pili mākou. Pili mākou. Um, no laila, ma kēlā ʻaoʻao, ua pōmaikaʻi mākou i ka noho ma ka papa like. Ua pōmaikaʻi mākou i ke kākoʻo kekahi i kekahi ma muli o ka makaʻu i ka hana i loko o ka papa. Yeah. Um, a laila, kekahi manawa, ua, ua ʻimi wau. Um, a ʻo kēlā mau ʻimi ʻana, ʻaʻole i, ʻaʻole i maʻalahi. Um, ua manaʻo ʻia wau kekahi manawa he, he hoʻokano. Mm. ʻAʻole ma ke ʻano maikaʻi ʻole, akā, um, uh, kekahi manawa, hoʻomaka ke kanaka e um, nīele, nui ka nīnau. A noʻonoʻo nā kānaka ʻē aʻe, he aha ke ʻano kēia mau, ʻaʻohe kanaka ʻē aʻe e nīnau ana me kēia. Akā, e hoʻāʻo ana wau e, e pili me kekahi. Ka hapanui o ka manawa nā kumu mea nui i koʻu manaʻo. Hoʻomanaʻo wau i ka neʻe, neʻe iki mai i Hilo, hoʻokahi kau. Ua komo wau i loko o ka papa, a, papa, papa pana Hawaiʻi a Kumu Larry Kimura. A i loko o kēlā papa, ʻo ia ka launa mua ʻana me ia. Ma mua naʻe, lohe pinepine i kona leo. ʻO ia ʻo ka hoʻolohe ʻana iā Ka Leo Hawaiʻi, ʻo ia kaʻu hana leʻaleʻa i ka wā laepua ma Mānoa. A, a ma kāna papa, ua nui kaʻu mau nīnau e pili ana i kēlā mau mānaleo, ʻoiai ʻo ia wale nō kaʻu mea ʻike. A kekahi mau haumāna, ua hoʻomanaʻo wau, kekahi haumāna, ʻōlelo iaʻu kekahi manawa, E, mai nīnau, no ka mea, nīnau nui ʻoe. A laila, lalau ka papa i kēlā kamaʻilio ʻana, ʻaʻole kō, akā, ʻo ke ʻano o Kumu Lale i kekahi manawa, lalau ka papa, ʻoia mau nō ka haʻawina. ʻAʻole, ʻaʻole kāpae ka haʻawina ʻoiai ua lalau ka papa. No laila, ua paʻakikī, a ua, you know, ʻike wau koʻu hemahema kēlā, kekahi manawa ʻaʻole wau, ʻaʻole hāmau, akā, ʻaʻole nui loa koʻu ʻimi ʻana pēlā, ʻoiai ua pōmaikaʻi ʻē ma ke komo ʻana i loko o nā papa. And ʻike wau, ʻaʻole nui ka poʻe me kēlā. Um, uh, yeah. Ua pōmaikaʻi wau i kaʻu mau kumu, ua maikaʻi. Ua mahalo wau i, i kou uh, haʻi ʻana mai i kēia moʻolelo, ʻoiai he mau haʻawina koʻikoʻi uh, i loko o laila. A manaʻo wau e hoʻi hou paha kāua i kēia kumuhana no nā hoa a me ka pōʻai, no ka mea, he mea nui kēlā i nā manawa a pau, a laila hoʻomaka e hānai i ke keiki ma kekahi ʻano e ʻokoʻa loa ana mai ka maʻamau o ko kākou nohona, mea nui ka, ka pōʻai. No laila, um, e hoʻi, e hoʻi paha kāua i kēlā. Uh, a laila, kekahi mea hoihoi, ʻo ia kou hōʻike ʻana mai no kula kiʻekiʻe a e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ma ke kula nui paha, a, a ma hope, a, a i kēia manawa, you know, aia nō ke, ke hoʻopaʻa nei, ke hoʻoikaika nei. No laila, ʻaʻole kēia he mea loaʻa wale, ʻeā, a he noke, he ʻimi, he hoʻoikaika, he hoʻomanawanui. A no laila, mahalo ka, ka hōʻike ʻana mai. A, no laila, Keiki, ʻōpio, ʻeā, hele ana i ke kula kiʻekiʻe me Kumu Mele mā, Kumu Keola mā, a, a laila puka akula, hoʻomau aku i ke kula nui. A laila maliʻa, ulu, ulu ka manaʻo e, e hānai, e, e hānai ke keiki, a e, you know, e, e hoʻomaka i kāu ʻohana ponoʻī. A, No laila, pehea kēlā hoʻoholo ʻana, kēlā, inā hea ʻoe i hoʻoholo ai, eh, ʻae, makua kāne ana wau, a, a laila ke makua kāne, a e, e, keiki Hawaiʻi ana, keiki ʻōlelo Hawaiʻi ana kaʻu keiki, a ka ʻohana hoʻi. No ke aha ʻoe i hoʻoholo ai pēlā, a inā hea ʻoe i hoʻoholo ai i kēia manaʻo? Um, ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau i manaʻo iki i ke keiki ma mua. Um, ʻaʻole wau i... ua hoihoi no ka mea, koʻu ʻohana pili loa, um, koʻu mau mākua a me koʻu kaikuahine, hoʻokahi oʻu kaikuahine. Um, pili loa, mai koʻu wā liʻiliʻi, hana pū māua i nā mea a pau, a mākou i nā mea a pau. A laila pili loa māua koʻu kaikuahine. Akā, ʻaʻole wau i noʻonoʻo maoli i ka hānau keiki a me ka hānai ʻana a me ka, you know, ka pili and hoʻomaka i ka ʻohana nā mea a pau. ʻAʻole wau i noʻonoʻo pēlā. Um, a hiki i ka hui ʻana me kaʻu wahine, um, a he wahine ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia ma mua o ko māua pili ʻana. A uh, he kaikamahine uh, o kāna hiapo ma mua o ko māua pili ʻana. A ua hui māua a kamaʻilio Hawaiʻi ana ʻo ia me kāna kaikamahine, a ua hoihoi loa wau i ka ʻike ʻana. ʻAʻole wau i, i koʻu mau hoa a pau ʻaʻohe keiki uh, i ia wā. a no laila, um, pili māua, and ʻaʻole, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole māua i manaʻo e, um, you know, hānau keiki. ʻAʻole i makemake ʻole akā ʻaʻole i noʻonoʻo. Um, a laila, akā, uh, ma muli o kāna kaikamahine, ʻo ia ka makamua o koʻu kamaʻilio ʻana me ke keiki. ʻAʻole wau i kamaʻilio me ke keiki ma mua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai e noho ana ka Pūnana Leo o Mānoa ma ka ʻaoʻao ponoʻī o ke kulanui, ʻaʻole wau i hele kipa. Um, kēlā kamaʻilio ʻana me, um,. Haliʻi, kā māua hiapo, kēlā kamaʻilio mua ʻana, ua kāhāhā wau i kāna ʻōlelo Hawaiʻi. A kāhāhā wau i ka hiki iā ia ke pāpā ʻōlelo maikaʻi me ka makua. A e, ʻekolu paha makahiki ia manawa, a ua hiki iā ia, ma ke ʻano kamaliʻi yeah, yeah. ua hiki. A kāhāhā. A laila ma nā hui ʻana, ma nā hui ʻana a pau, a kamaʻilio, me, no ka mea, ʻaʻole, you know, hele ka wahine, hele pū me ke kaikamahine. Mm -hmm. No laila, a Ma ko, me kēlā me kēia hui ʻana, kamaʻilio me ke kaikamahine, kamaʻilio me ka wahine. A laila, a ua pili pū mākou a pau, a ua nui, nui loa koʻu leʻaleʻa i ke kamaʻilio ʻana me Haliʻi. A nui ka hoʻomākeʻaka o ke kamaliʻi, a laila, manaʻo wau, nui koʻu hoihoi no ka mea ua nui ka paʻakikī. Pono e walaʻau me kēia. Ma nā kumuhana aʻu i noʻonoʻo ʻole ai ma mua, a ua paʻakikī kekahi, ʻoi, ua kohu mea lā, ua ʻoi aku ka paʻakikī o kaʻu ʻōlelo ma mua, ma mua o kāna. A no laila, kēlā kamaʻilio ʻana, a hiki iā Kauʻi, kaʻu wahine, ua hiki iā ia ke kamaʻilio, ʻaʻole pilikia, ʻoiai nā lā a pau, Akā, no kēlā paʻakikī, ua nui koʻu hoihoi i ke kamaʻilio ʻana me ke keiki. A laila, um, mau kā māua pili ʻana, a laila hoʻomaka ka walaʻau no, um, you know, ia mua aku, ia mua mai, ia mua, he aha lā. A ua nui ke kamaʻilio ʻana, um, a laila kamaʻilio no ke keiki hou, ʻae, ua ʻike wau, ʻaʻole ʻo ia kaʻu, ʻo Kauʻi, kaʻu wahine, ʻaʻole ʻo ia i um, pālama iā Haliʻi, ʻaʻole hui me ka poʻe ʻōlelo haole. Mm -hmm. Hui me nā ʻohana. Hoʻouna ʻo ia, um, lele mai ka ʻanakē, mai no Maui ʻo ia, a lele mai kona ʻanakē, kiʻi iā Haliʻi, hoʻihoʻi i Maui, hoʻokahi pule, noho me ka ʻohana, ʻōlelo haole piha. A ua kāhāhā. E, ʻekolu, ʻekolu ona makahiki. ʻEkolu makahiki, yeah, ʻekolu makahiki. ʻŌlelo Hawaiʻi piha iā māua ʻo ka makuahine, a laila, um, hoʻouna ʻia, a noho me ka ʻohana, noho me ka makuahine, me nā ʻanakē, ka makuakāne, noho. A laila, um, hoʻi mai, a ʻelua paha hola ka hoʻomanaʻo ʻana iā ia e ʻōlelo Hawaiʻi, a laila ʻōlelo Hawaiʻi piha. Um, No laila, a ua lohe wau kāu ʻōlelo ʻana ma mua a kā kāua kamaʻilio ʻana, ʻōlelo ʻoe, loaʻa ka ʻaoʻao extreme o ka poʻe hānai keiki, a laila loaʻa ka ʻaoʻao, a kekahi manawa ka ʻaoʻao heleleʻi wale, no ka mea, ka makua kekahi ʻaʻole ʻoʻoleʻa. Paʻakikī. Akā, ua lohe wau i kēlā mau moʻolelo extreme, ʻaʻole ʻae ʻia ke keiki e hele me ke kupuna. ʻoiai ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi ke kupuna. Um, kekahi, ʻaʻole ʻae ʻia ka hele ʻana, ʻike wau he um, kaʻakālai ʻano mea nui kēia, a he uh, maikaʻi ka hopena um, i kekahi manawa. ʻAʻole hele ke keiki i ke kula a hiki i kekahi pae makahiki. Yeah. ʻAʻole, ʻaʻole like me ka, me ke kula, no laila, ma papa ʻekolu paha inā hoʻomanaʻo pololei wau. ʻAʻole hele ke keiki i ke kula, noho ma ka hale, i mea e paʻa maikaʻi ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ua ʻike wau i kaʻu wahine e ʻae ana i ke keiki hele, hele, hele. ʻAʻole i hana a mea nui. Um, ma ka hale, he ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoʻoleʻa. Akā, haʻalele, hui me ka poʻe ma waho, hoʻomaka ka poʻe e walaʻau iā ia, ʻaʻole ʻo ia hōʻole. Kamaʻilio haole, kamaʻilio Hawaiʻi. Uh, no laila, ma kā māua uh, ka hāpai ʻana, hāpai kaʻu wahine, a uh, kamaʻilio māua o pehea, a laila nīnau ʻo ia i koʻu, ma mua ʻaʻole nīnau a, no ka mea ʻaʻohe oʻu, ʻaʻohe oʻu manaʻo. uh, akā, a laila nīnau, ua pehea kou manaʻo no ka, um, ke ʻano o ka hānai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo wau, hānai, ʻōlelo Hawaiʻi piha. ʻOiai, hiki iā māua. ʻAʻole, ua, ʻo ia kekahi pōmaikaʻi, ua pōmaikaʻi wau i kaʻu wahine ʻōlelo Hawaiʻi, a he ʻōlelo Hawaiʻi maikaʻi. No laila, um, hoʻoholo māua, ʻae, ʻōlelo Hawaiʻi. A laila ke kaʻu au pehea, ke hui aku me koʻu ʻohana, me kona ʻohana. A ʻoi, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻoiai ua hoʻoholo ʻē ʻo ia no ka hiapo, ʻAʻole i hiki iaʻu ke hoʻololi. I koʻu manaʻo, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo, well, pili kāua kēia manawa, ʻaʻole hiki iā ia ke hui aku me koʻu. ʻAʻole wau manaʻo e hana pēlā, no ka mea, um, koʻu mau mākua, koʻu wā liʻiliʻi, hana nui. Nā lā, hele i ka hana, hoʻi i ka ke ahiahi kekahi manawa. No laila, uh, pau ke kula, hele me ke kupu, hele māua ʻo koʻu kekuahine, hele me ke kupuna. Uh, ʻaʻole, he ʻōlelo Hawaiʻi, he, he ʻōlelo paʻiʻai, uh, he ʻōlelo haole a he ʻōlelo paʻiʻai ka ʻohana. Uh, akā, ʻaʻole i like loa ke kuanaʻike hānai keiki o koʻu makuahine a me koʻu mau kūpuna. A mea maʻamau, ka makua ʻoʻoleʻa, ke kupuna palupalu kekahi manawa. Yeah. Um, akā, ua ʻae koʻu makuahine, koʻu mau mākua, ua ʻae. Hoʻouna me nā kūpuna, a ka hana a nā kūpuna, pēlā. ʻAʻole e ʻaʻe, ʻaʻole e hoʻopaʻapaʻa, ʻaʻole e hōʻole. No laila, um, ua maʻalahi iaʻu ka ʻae ʻana, well, hele me ke kupuna, uh, inā e mālama ana ke kupuna, e mālama ana ke kupuna. Akā, ʻike kā māua mau kaikamāhine, ke, ke huli ke alo a nānā iā māua, he ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A, a hiki i kēia manawa, maikaʻi lāua. Ei aku, ei mai. He nui ke kamaʻilio. ʻEhia makahiki lāua i kēia manawa? Uh, ʻo ka hiapo kēia manawa he ʻewalu. A ʻo ka muli, ʻo Iunia, he ʻehā, a i kēia pule aʻe, kēia pule aʻe? ʻAe, piha ana ka ʻelima. No laila, uh, hele i ka hiapo, ka papa ʻekolu ma, well, ʻae, papa ʻekolu ma Nāwahī, a laila ka muli, aia ma ka Pūnana Leo Hilo. A huli mai lāua iā māua, ʻike i ko māua alo ʻōlelo Hawaiʻi. Nā manawa a pau. Nui koʻu haʻaheo i ka ʻōlelo pēlā no ka mea, ʻike wau kekahi manawa paʻakikī no lāua. Walaʻau me nā hoahānau, walaʻau me nā kūpuna, a laila, ʻōlelo kekahi manawa, mamake i kekahi mea. Inā, inā māua ma ka hale, ʻōlelo koʻu makuahine i nā manawa a pau, nīnau ʻoe i ko pāpā, nīnau ʻoe i ko māmā, a laila, hiki. A laila, huli mai, ʻike wau no ka nui o ka hoihoi a kamaʻilio ma ka haole me koʻu makua, huli iaʻu a ʻuʻu iki ka leo, a, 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 a laila, pau, ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, nui koʻu hauʻoli i ko lāua ʻike ʻana pēlā. A, ʻaʻole, ʻo ka mea nui i koʻu manaʻo o ko māua hoʻoholo ʻana, ʻo ia ke koho ʻana i loko o ka paʻakikī loa no ka mea, Kekahi manawa, ke ukiuki a ke huhū, paʻakikī, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻo kaʻu ʻōlelo mua. ʻAʻole loa. A ka hapa nui, nā, manaʻo wau ua kākau ʻo Larry Kimura a hiki i ka makahiki 14, ʻo ia ka wā, nā makahiki koʻikoʻi loa no ka paʻa o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ke keiki. A inā hiki ke hānai ʻia ke keiki ma ka ʻōlelo, kekahi ʻōlelo piha a hiki i ka maka, ma kahi o ka 14, maikaʻi. A ʻaʻole ana paha e poina. A kēlā mau makahiki 14, ʻōlelo paʻiʻai piha. Koʻu wā liʻiliʻi, ʻōlelo paʻiʻai, ʻōlelo haole, koʻu makuahine ikaika ʻo ia ma ka haole. Pa, uh, nukunuku iā māua ʻo koʻu kekuahine, koʻu pāpā paʻiʻai, koʻu māmā ʻōlelo haole maʻemaʻe. Um, akā, no laila, ke kamaʻilio ʻana me koʻu makuahine paʻakikī, akā, ʻo lāua me koʻu makuahine ma mua paʻakikī, maikaʻi loa kēia manawa. No laila, ka hoʻoholo ʻana, ua maʻalahi ka holomua ʻana, ʻo ia ka mea, ʻaʻole paʻakikī, akā hana nui. ʻAe, hana nui. Hana nui. Pololei, ʻaʻole wau ka, ka mana ma luna ka, ka ʻāpono me ka hōʻole, akā, kāu mea no ka, no ke keiki, ʻo ia wale nō kāna mea i ʻike ai, ka ʻōlelo. No laila, he, he hoʻopuka, he, he paʻakikī, e like me ka paʻakikī o ke keiki ʻōlelo haole e ʻimi ana i ka hua ʻōlelo kūpono no kona ʻano kamaliʻi. Akā, no ka makua, 14, 30 makahiki o ka, ʻae, hoʻoikaika ana i ka ʻōlelo, ʻimi ana i kona ola a me ka hoʻokuluma, akā, akā he ʻimi, he, he ʻimi. A ʻo ka ʻōlelo haole, ʻo ia paha ka mana ʻoi loa o kēia honua holoʻokoʻa. No laila, ka hoʻohuli ʻana i kēlā, um, he hana nui, no laila, manaʻo wau he, he, he waiwai kēlā, no ka mea, no ka poʻe e hoʻolohe ana. Inā, inā ʻimi ana i ka maʻalahi, a ʻaʻale. A ʻaʻale pili i ka, ka mākaukau a me ka mākaukau ʻole ma ka ʻōlelo, pili i ka, ka luʻu ʻole ʻana i kēia mau, uh, you know, kēia mau uh, kaia home ʻokoʻa o ka ʻōlelo. Uh, ma ke kula, ʻae, haʻawina, ʻae, moʻolelo, ʻae, a laila, no ka hānai ʻana i ke keiki i ka ʻai a me ke kuke ʻana, a laila ka holo kaʻa ʻana, a me ka holo ʻana ma nā ala ʻokoʻa ma Target, a pēlā aku, a laila ʻike i kēia, ʻike i kēlā, Pāpā, he aha kēia, he aha kēia, he aha, no ke aha, no ke aha? Ka, he, he noʻonoʻo, he noʻonoʻo mau. Paʻakikī kekahi o kēlā mau nīnau ma ka ʻōlelo mua. ʻAe. Ma ka ʻōlelo haole kekahi manawa. No ke aha? No ka mea. ʻAe. No pēlā ke ʻano, pēlā ke ʻano, akā, Ke, a ma hope o kekahi wā, ua ʻike māua, kēlā pane, no ka mea, ʻaʻole lawa. ʻAʻole, ʻae. You know, ʻaʻole lawa. Pono e wehewehe, and ʻo ia ka wā paʻakikī loa. ʻAe. And kekahi manawa, no ka nui, he, pane wau, no ka mea. Yeah. Akā, no, and ma kekahi ʻano, ma ka Hawaiʻi, ʻae, ʻaʻole nīnau, ʻeā, nānā, nānā, akā, ʻokoʻa kēia au, a ma ka ʻimi ʻana i ka hoʻopaʻa pono i ka ʻōlelo, e like me kāu ʻaelike piha wau, he mea nui kēlā pane ʻana. No ka mea, ʻaʻole no ka ʻike wale nō i ka ʻike, akā no ka ʻike i ka ʻōlelo. A e ʻike ʻole ana a i a lohe ʻole ʻia ma kahi ʻē, ʻeā, no laila, um, mai makaʻu, ʻeā, e ka poʻe, oh, paʻakikī, ʻae, paʻakikī. Paʻakikī no ka poʻe ʻakahi akahi, paʻakikī no ka poʻe poeko uh, ma ka ʻōlelo, akā, ʻo ka hua, ʻeā, a he waiwai. A no laila, ʻōlelo ʻoe no ke, no ke kāhāhā, a i ka launa mua ʻana me ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, hānau ʻia kāu keiki ponoʻī. A, a, a pili pū me ka hiapo, ʻeā, ʻo ia kāu, kāu keiki. No laila, um, pehea kēlā? No ka mea, inā ʻaʻale i ʻike a lohe, ʻano hana nui ka hoʻomoeā ʻana i ka ke ʻano o ka naʻau, ke huli mai ka maka o ke keiki a he ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Pehea ke ʻano o kou, no ka mea, ʻike kākou no ka moʻolelo, nā mākua, nā kūpuna, ʻaʻale he naʻaupō, ʻeā, ʻaʻale hoʻokuʻu i ka ʻōlelo no ka naʻaupō. Ua hoʻohoʻokuʻu ʻia, ua, you know, a ʻaʻale, ʻaʻale ia he koho wale, ʻeā. No laila, Akā, ke ʻike i kēlā moʻolelo, a laila, ke kūlana o kēia wā a me ka mana nui o ka ʻōlelo Pelekānia, akā, i loko o kēia, loaʻa kahi kīpuka e ola piha ana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea kou naʻau, kou manaʻo i kēlā wā mua, ka ulu ʻana o ke keiki hoʻomaka e walaʻau a he ʻōlelo Hawaiʻi? Um. A pehea paha i pili ai kēlā i kou hoʻoholo ʻana i ka, i ka hana penei? Um, well, ka, um, ka hiapo, ua, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻē ʻo ia. A ʻo ka, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻōlelo pālua ma mua, ʻoiai, um, makua hoʻokahi, a ua nui ke kākoʻo kōkua o nā hoa a me ka ʻohana, no laila, me ka makuahine wale nō i kamaʻilio Hawaiʻi ai, a me kekahi mau hoa, um, kona mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, um, ua, ʻo ia kaʻu mea i, ʻo ia ka mea i kāhāhā nui loa ai wau, ʻo ia hoʻi kona makuahine, ma ke ʻano nui, ʻo kona makuahine wale nō ka mea ʻōlelo Hawaiʻi, ka poʻe, ka hapa nui loa o ka poʻe he ʻōlelo haole, akā ua paʻa maikaʻi kāna ʻōlelo Hawaiʻi. A, a laila, uh, hānau kā māua keiki, uh, kaikamahine ʻelua, ʻo Iunia, a ua ʻōlelo Hawaiʻi wale nō māua iā ia, a me uh, ke kuaʻana. Yeah. Manaʻo wau, ʻo ia ka mea i kōkua nui. Nui, yeah. A ʻoiai, hana māua, mālama māua i ka hale, hana i nā mea a pau, ke kuaʻana, ua nui loa kona aloha i ke kaikaina, pili, noho me ia, walaʻau iā ia, hīmeni iā ia, no laila ua kōkua nui loa ke kuaʻana, a he pōmaikaʻi hou aku paha kēlā. Inā, uh. Inā no ka poʻe e noʻonoʻo ana a ʻo ke keiki mua ʻoi aku paha ka paʻakikī ʻoiai ʻaʻohe, ʻaʻohe keiki. Akā, a laila, nui ke kipa, kēlā wā e, e noho ana mākou ma Oʻahu, a ma Nuʻuanu ma mua, a laila, um, ma ka hoʻoholo ʻana e neʻe mai i Hilo i kekahi wā, ua hoʻi mākou i Waiʻanae, a noho ma ka hale o koʻu mau mākua i mea mālama kālā, a laila hiki ke hoʻomākaukau no ka neʻe ʻana. Akā, koʻu mau mākua, ua likaia lāua. Um, haʻalele i ka hana, a no laila, um, kēlā wā, ʻai lāua ma ka, um, ka wā huakaʻi nui. Mamake lāua e hele hana i kekahi mea, holo. Holo, lele i ʻō i ʻaneʻi. Um, No laila, hana lāua pēlā, ʻaʻole, ʻoiai, nui ka hui ʻana me nā kūpuna, ʻaʻole i nui loa. No laila, nui ka, ko mākou pili ʻana, mākou ʻehā wale nō, a ka hapa nui loa o ka manawa. No laila, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo i ka hapa nui loa o ka manawa. A, a hele ʻo ia i ka wahine mālama keiki, a ʻoiai ua hoʻi koke kaʻu wahine i ka hana, a No laila, lawe ʻia ʻo ia e ka wahine kahu mālama keiki. Um, he ʻōlelo haole kēlā kahu mālama keiki. Um, no laila, a he wahine ʻoluʻolu nui ka walaʻau. Mm -hmm. um, no laila, i kēlā wā, um, ʻewalu hola o ka lā, e lohe ana ʻo Iunia i ka ʻōlelo haole mai ke kahu mālama. A pēlā pū ka hiapo i kona wā. Ka hiapo, kona wā liʻiliʻi hele me ka, ka ʻanakē ʻōlelo haole. Nā ʻano like. ʻAe, ʻano like. Uh, akā, i ka, uh, well, ka ʻoiaʻiʻo, ʻakahi a walaʻau ʻia kēia. Loaʻa ka ʻōlelo mua, māmā, pāpā me kēlā. A, uh, Huhū ana ka poʻe iaʻu. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo i ka huaʻōlelo mua, ka huaʻōlelo maoli. ʻAʻole ʻo māmā, pāpā, tita, you know, me kēlā. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo i ka huaʻōlelo mua ma waho o kēlā mau, you know, tūtū me kēlā. Um, akā, ʻike wau ʻaʻole ia he ʻōlelo haole, no ka mea, i koʻu manaʻo, piliwi wau inā he ʻōlelo haole, Kāhāhā wau a hoʻomanaʻo wau. um, akā, ua ʻōlelo, uh, loaʻa kekahi mau wikiō, uh, hoʻokahi makahiki me, me ka hapa e ʻōlelo, an, e ʻōlelo ana uh, he, uh, ʻahatia, ʻahatia, no ka, ke kuhi ʻana, he aha kēia, mm -hmm. he aha kēia, ʻōlelo, he ʻahatia, ʻahatia, ʻahatia. Uh, manaʻo wau ʻoi aku ka maʻalahi o ka T yeah, kēlā wā. ma mua o ke K. Um, no, no laila, um, ua ʻōlelo Hawaiʻi nō, a uh, maliʻa no koʻu uh, hoʻoholo ʻana i loko o koʻu manaʻo he ʻōlelo Hawaiʻi piha ka hale. Uh, ʻaʻole wau i, ʻaʻole paha i mea nui loa kāna ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea i loko o koʻu manaʻo, ʻaʻohe koho ʻē aʻe. No laila, e ʻōlelo Hawaiʻi ana. Ua hauʻoli wau, akā, e ʻōlelo Hawaiʻi ana nō ʻo ia. A laila, ke, ke, ke kuaʻana, ʻōlelo Hawaiʻi mau. Um, akā, um, kēlā me kēia lā, i loko o ka hana nui a me ka paʻakikī, ua ʻoi aku ma muli o ka hoʻāʻo ʻana me nā hemahema a pau, kēlā me kēia lā, ua ʻoi ka maʻalahi o ka hoʻoholo ʻana, ka lā ʻapōpō, a e ʻōlelo Hawaiʻi hou ana, e ʻōlelo, a, a laila, ma hope o kekahi wā, ʻaʻole noʻonoʻo ʻana. Na, ʻike wau i kaʻu mau keikamāhine, ʻaʻole wau noʻonoʻo i ka haole. Yeah. A ʻōlelo, ʻike wau iā lāua, ʻike, a puka ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOiai, ua ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia ka nohona ma ka hale. ʻAʻohe e like me kāu i ʻōlelo ai, ka manaʻo o ke keiki, ʻaʻohe koho, ʻo ia ke ʻano o ka nohona. Yeah. Nānā wau i koʻu mau mākua a ʻike wau i ko lāua maka, he Hawaiʻi. ʻIke wau i koʻu tūtū, he haole. Mm-hmm. Hoʻomanaʻo wau i kekahi wā, a mālama koʻu makuahine iā Haliʻi, a ʻehā paha makahiki, a ua huhū ʻo ia. No ke aha lā, ʻae ʻole ʻia kona makemake, huhū loa ʻo ia. Uē, hāmama, kelepono koʻu makuahine iaʻu. ʻAʻole wau, ʻōlelo maila ʻo ia, ʻaʻole wau ʻike i ka hana. Ua hana ʻia. Ke uē nui loa nei ʻo ia, a ʻaʻole wau ʻike i ka pilikia no ka mea, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻo ia, ʻaʻole hiki iā ia ke wehewehe ma ka ʻōlelo haole. A laila pūʻiwa hou wau. Oh, wow, ʻaʻole wau i manaʻo. ʻIke wau noʻu iho ke nui loa ka naʻau, ke huhū paha, kaumaha paha, paʻa, hoʻomaka e paʻakikī i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole wau i noʻonoʻo ma kekahi ʻaoʻao, ke huhū loa ke keiki, paʻakikī loa iā ia ka ʻōlelo haole. No laila, a kēlā wā, a laila, i koʻu manaʻo, he lanakila kēlā. Ma koʻu noʻonoʻo ʻana, ua ʻike wau, a, nānā, ʻoiaʻiʻo, ke komo, ke komo piha ka naʻau i loko, a laila e ʻike ai i ka ʻōlelo maoli o ke kanaka. Inā paʻakikī kekahi, kekahi ʻōlelo, a pēlā e ʻike ai, a ʻO ka ʻōlelo hea ka mea lanakila ana? ʻE, ʻae. ʻAe, he lanakila, no ka mea, pehea lā ko kākou hoʻāʻo, loaʻa ana ka ʻōlelo haole, loaʻa ana. No laila, ka hiki ke lanakila ma luna o kēlā no kekahi wā pōkole, a maliʻa e hoʻomau ʻia aku, akā, inā ʻaʻole, ka hiki ke lanakila ma luna no kekahi wā, a, Manaʻo wau he lanakila nui kēlā. Ua helu wau i nā mea liʻiliʻi loa, he lanakila. He pono, he pono. ʻOiai, he, he, he hana hoʻomanawanui ia, ʻeā, ʻaʻole ia he, a, he, nalulu ke poʻo kekahi manawa, no ka mea, ʻaʻahe autopilot ma ka hānai, ʻaʻale noʻu, ʻaʻale lawa koʻu mākaukau e autopilot ai. Maliʻa ke keiki, ke makua aʻe ʻo ia, emi iki mai ka paʻakikī, māmā iki mai, akā, he hana nui. A, akā, iaʻu, he, he, he mea nui ka ʻike ʻana, ka lohe ʻana i kēia mau lanakila liʻiliʻi. No ka mea, ʻo ko kākou hoa paio ma kekahi ʻaoʻao, he pilikua ikaika nui ʻo ia. ʻEā, a, a no laila, a, e, e, e mahalo kākou i kēlā me kēia lanakila ʻana. He mea nui. A, No laila, ʻano wehewehe mai ʻoe no ka ʻohana, a ka makua, nā hoahānau, kūpuna. A laila, ma ka, ma ka ʻohana, um, he aha kekahi o nā mea ʻē aʻe āu e ʻano noʻonoʻo ana, nā, nā mea e pono e hoʻoholo ai, a noʻonoʻo wau no He aha ka mea e nānā ʻia ai ma ke kīwī, a nānā ʻole ʻia paha? A nā puke, ʻeā, heluhelu ma ka haole, ma ka Hawaiʻi wale nō, inā ma ka Hawaiʻi wale nō, pehea, ʻo ko Sepa paikikala, he 60 kaukani manawa, a ka, nā mele e hoʻolohe ʻia. ʻIke paha wau i kēlā pane no nā mele. Um, ʻo wai lā kēia mau kanaka, paʻa paha nā mele a pau a Johnny Alameda iā lākou. Um, Akā, noʻu, ma kaʻu hana ʻana, ʻo kēlā mau mea liʻiliʻi ke ʻano o ka mele e hoʻolohe ai, ka nānā a nānā ʻole ʻana i kekahi mea ma ke kīwī. He mau koho nui kēia i koʻu manaʻo, a ʻaʻole me ka manaʻo inā hana ma kekahi ʻano he kō, inā hana ma kekahi ʻano he, he kō ʻole, akā, pā ka hua, ʻeā, i kēia mau koho a pau. A ka makua. ʻAʻole ma ke keiki, ma ka nui, a ka makua. A no laila, pehea kēlā ʻaoʻao? A he ʻaoʻao nui kēlā o ka nohona, ʻae, ka walaʻau ʻana, akā, pehea ka nui o ka walaʻau ʻana i ke keiki i loko o ka 24 hola? Akā, kēlā mau hola ʻē aʻe a pau ma waho aku o ka wā hiamoe, he wā nui kēlā. No laila, pehea kēlā ma ka ʻohana? Ua hoʻāʻo nui loa māua ua, ua kiʻi ma mua o ka hele ʻana o Haliʻi i ka Pūnana Leo, ua kiʻi kaʻu wahine i ka niuolahiki e hiki ai ke nānā i nā wikiō like ʻole a pau. ʻO ka wā maʻi ahulau kēia. ʻAe. Mahalo e Kaleigemaile mā. ʻAe. Pēlā pū kaʻu mau keiki. Ua i hiki ke nānā i nā wikiō, a laila, a laila, ua pōmaikaʻi koʻu kūlana kumu ma Kawaihuelani ma mua, ua loaʻa iaʻu ka pahu puke a Noʻeau Werner, ʻoiai he kumu wau ua hāʻawi ʻia nā pahu ʻelua, no laila loaʻa kēlā mau puke. A laila ua kūʻai māua e like me ka mea i hiki i nā wā pau ke hiki, ua kūʻai māua i nā puke mai ka Hale Kuamoʻo e lako ai ka hale. E like me ka nui loa e hiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua heluhelu iā lāua nā hoʻāʻo, hoʻāʻo māua nā pō a pau, ke, nā pō a pau, ka lā, nā ʻano wā like ʻole. A laila ua nānā i nā uh, kiʻiʻoniʻoni, um, manaʻo wau hiki i kaʻu mau kaikamāhine ke haʻi pololei i ka poʻe i ka moʻolelo Ka ʻIli Lau o Ke Koa a Kalanamainuʻu ma muli o kēlā mau kiʻiʻoniʻoni. Um, A hiki iā lāua ke hīmeni i nā mele a pau o ʻĀina ʻŌiwi. Hiki, hiki ke hana i ka hulahula me, you know. Uh, akā, akā ua ʻike wau i ka paʻakikī o ka nānā hou ʻana a me ka heluhelu hou ʻana i ka mea like. Um, hoihoi, a laila, no ke, ma waho o kēlā mau mea, no ke mele, um, ua hoʻāʻo wau mele Hawaiʻi. Maʻalahi iaʻu no ka mea hoihoi loa wau. Kaʻu wahine, hoihoi, akā hoihoi ʻo ia i nā mea ʻē aʻe kekahi. Um, no laila, ma ʻike kaʻu mau kaikamāhine, ma koʻu kaʻa, naʻu e hoʻoholo ma koʻu kaʻa. Ma ke kaʻa o ka makuahine, uh, he, he mana ko lāua ma, ka, ma ke koho ʻana. No ka mea, hoihoi kaʻu wahine i kēlā mau mea. A maikaʻi, hīmeni, hana, um, Ka mea paʻakikī ke kīwī. Yeah. ʻAʻole nui loa nā mea ʻōlelo Hawaiʻi. Um, you know, ka hana keaka ʻo Lāʻieikawai a me Nā Kau a Hiʻiaka. ʻAʻole hiki ke hoʻokoe ʻekolu hola o ka lā e nānā i kēlā, kēlā me kēia lā. Um, no laila ua, um, a laila hoʻāʻo, no, hoihoi loa wau i nā kiʻiʻoniʻoni kung fu. No laila nānā i nā kiʻiʻoniʻoni kung fu, ʻōlelo Pākē akā loaʻa ka lepe. A ua maikaʻi, a ʻaʻole i pilikia nui, akā, a, ua, ma hope o kekahi wā, ua, no ka, no ka hiapo, no Haliʻi, ua ʻano hilinaʻi māua i ka nānā ʻana. ʻAʻole nui loa, akā hiki ke nānā kīwī kekahi wā me māua kekahi mau mea. Um, a laila, uh, kona wā liʻi, ma mua o kā māua ʻo Kauʻi pili, ua nānā ʻo Haliʻi i, you know, PJ Masks, yeah. kēlā mau mea. Ua nānā, um, a I loko o koʻu hopohopo ʻana, ua ʻike wau, hiki iā Haliʻi ke ʻōlelo Hawaiʻi me kēia mau mea a pau. A i kēlā wā, ua hiki iā ia ke wehewehe iaʻu i ke ʻano o ke kākuni. No laila, ʻaʻole i paʻakikī loa ʻoiai ua nui koʻu makemake me Uni, ka hānau ʻia ʻana o Unia no koʻu hopohopo ʻana inā ma kēlā ʻakahi a hānau, inā nui ka haole, a laila hopohopo wau. Akā, Um, ma hope o kekahi wā, ua ʻike wau, inā hāmale ikaika loa wau, a laila, inā uh, nukunuku wau iā lāua i ka nānā ʻana i nā mea haole, i ka hoʻolohe ʻana i nā mele haole, a laila, um, e noʻonoʻo ana paha lāua, ʻo ka ʻaoʻao Hawaiʻi, ʻo ia ka hopena o ka nuku. No laila, he hoʻopaʻi kēlā. Uh, ma hope o kekahi, ua hopohopo wau pēlā. A, a laila ua hoʻomaka e hoʻokuʻu. ʻAʻole wau i hana mea nui loa. Akā, akā, ʻike lāua, inā e kalaiwa ana me Dad, hoʻolohe i ke mele Hawaiʻi. A i ʻole, inā ʻaʻole lāua pōmaikaʻi, a hoʻolele wau iā Ka Leo Hawaiʻi. um, akā, maikaʻi, maikaʻi lāua. ʻAʻole lāua namunamu nui. Ke hoʻomaka nei ka wā, um, ke, ke hoʻomaka nei kekahi ʻano paʻakikī, Yeah. ʻoiai, kēia manawa nui ko lāua mau hoa ma ke kula. A kamaʻilio nā hoa no ko lākou mau hoihoi like ʻole a pau. A no laila, hoihoi lāua e ʻike he aha kēia, he aha kēia. ʻŌlelo mai ʻo Mea e pili ana kēia, a he aha ʻo Mea. Um, no laila, makemake lāua e ʻike i nā mea ʻē aʻe. A ʻae māua ma kekahi ʻano, akā, um, e, e like me ka wā ma mua, hoʻāʻo māua e hoʻonui i ka ʻōlelo Hawaiʻi e like me ka mea hiki. A, a, a laila, kēia manawa ʻoi aku, ʻoi, ke nui aʻe ke keiki, ʻoi aku ka paʻakikī no ka mea loaʻa ka pōpaʻipaʻi i kēia manawa, loaʻa ka hele lāua i ka, uh, ke kaʻalehia, he pono e lawe hele i nā wahi like ʻole a pau. Um, he, um,. Keʻehina hou kēlā o ka mālama kamaliʻi. Yeah. A no laila, ke hoʻomaka paha nei kēlā wā. ʻAe. Ka haʻuki a pēlā aku. ʻAe. No ka mea, he, I mean, he mau, no ka, no ka poʻe maʻamau paha, ʻeā, haʻuki, ʻae, ʻae, mele, ʻae, kiwi, ʻae. Akā, e like me kaʻu ma mua, ke hoʻāʻo ʻoe e, e naʻi i kekahi ʻano mana, a pono ma kekahi ʻano, ʻeā. A no laila, a ua hoʻomaka paha kēia wā o ka haʻuki, pehea kēlā, ka, ka mālama, mālama ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka pā o ka ʻōlelo ma kekahi ʻano. Ka, a, no laila, ʻo ka hiapo ʻo Hāliʻi, hele ʻo ia i ka pōpaʻipaʻi, a ʻo ka pōpaʻipaʻi he ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ʻo ke kime, kime ia o, ʻae, nā ihe lau meki ma Nāwahīokalaniʻōpuʻu, a ua hoʻoholo kaʻu wahine e kaʻi, no laila ʻo ia ke kaʻi o ke kime. He wahine pōpaʻipaʻi ʻo ia ma mua, a laila, no laila hoʻoholo ʻo ia e kōkua ma ke kaʻi ʻana a i hiki ia, a ua makemake ʻo ia e kaʻi ʻoiai ma ka ʻōlelo ʻana o Hāliʻi i kona makemake e komo i ka pōpaʻipaʻi, ua ʻike koke māua, ʻaʻole hiki iā māua ke kōkua iā ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka pōpaʻipaʻi. A i hiki i ka wahine ke aʻo i ka pōpaʻipaʻi, ʻaʻole naʻe ʻo ia i ʻōlelo Hawaiʻi ma mua. No laila, ua ʻōlelo ʻo ia e um, kaʻi i hiki iā ia ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi o kēlā hana. Um, ʻaʻole pilikia nui loa ma laila. Uh, a laila, akā, nui, ʻo ka mea um, nui iā Hāliʻi, ʻo ia ke kaʻalehia. A hele ʻo ia i uh, Pacific Gymnastics ma ʻaneʻi, a ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, mm -hmm. e ʻōlelo haole. Um, ua manaʻo wau ma mua, ʻaʻole paha pilikia, ʻoiai, i koʻu hoʻomanaʻo ʻana i koʻu wā liʻiliʻi a me nā ʻano hana like ʻole, ʻaʻole ʻo ka haʻuki wale nō, akā, he hahai ka nui o ka hana. ʻIke i ka poʻe mākaukau a laila hahai. No laila, ua manaʻo wau a pēlā paha ma laila. Akā, ma ka hoʻomaka ʻana o kā Hāliʻi papa, kēlā mau keiki, ʻaʻohe keiki nui i kōkua no ka mea aia ma ka pau loa ʻana o ka maʻi ahulau, ka, ka, kēlā wā, ka, kēlā wā hele ʻole o ka poʻe. No laila, no laila ua nui ke, ka wehewehe ʻana o ke kumu. Ua hoʻāʻo māua, uh, ka hoʻi ʻana mai i ka hale, hoʻāʻo nā huaʻōlelo liʻiliʻi ke kūwalawala, kēlā, kēlā ʻano mea. Akā, ʻaʻole i pilikia nui loa. ʻŌlelo Hawaiʻi piha ʻo Hāliʻi me ka, me ka hoʻokomo ʻana iā round off, you know. Mm -hmm. Pono, he aha kāu hana i kēia lā? A ua hoʻomāmaʻa mākou i ka round off, a laila ua lelele mākou ma luna o ka ʻōlelo ʻo ia trampoline, a laila ke lelena ma hope, a laila, a, a laila nui ka hana ma luna o nā bars, you know, hana ʻo ia mm -hmm. me kēlā. ʻAʻole, ʻaʻole wau i pilikia nui loa i kēlā ʻano hana. No ka mea, manaʻo wau inā wehewehe wau, pēlā paha kaʻu ʻōlelo kekahi, ʻaʻole wau ʻike. Um, No laila, ʻaʻole i pilikia nui loa ma laila. A laila, um, no kona hele ʻana i ke kaʻalehia, um, a laila, hoʻi i ke kula wehewehe i kona mau hoa, a laila hoʻomaka e hele kekahi mau hoa Nāwahī. Uh, maikaʻi oh. ma koʻu noʻonoʻo ʻana, ʻoiai hoʻi i ke kula hiki ke kamaʻilio. Um, a laila, uh, ka muli, Iunia, um, ua makemake ʻo ia e hele i ka hakoko jiu-jitsu. No laila, um, Hoʻouna ʻia ʻo ia i Roma Jiu-Jitsu ma ʻaneʻi, a komo, ua maikaʻi, ua pōmaikaʻi loa, no ka mea, ʻo kekahi o nā kaʻi, he haumāna Nāwahī ma mua, a, a laila ʻai ma Kamehameha, no laila, a, Coach Kūhaʻo, aloha e Coach Kūhaʻo. Akā, um, hōʻea i laila ka lā mua, hoʻomanaʻo wau ka lā mua, a kēia wahine ʻo Coach Shy, nui kona makaʻu ʻo Iunia, ʻaʻole ʻo ia, no ka mea, ʻaʻole nui ka pili aku me ka poʻe, no laila makaʻu ʻo ia, hoʻomaka e uē, kiʻi koke ʻo Coach Shy iā ia, hāpai, lawe, haʻalele iaʻu. Ua, ua, ua ʻano hopohopo wau no ka mea. E hele paha ʻo ia i ka Pūnana Leo. Akā, ua kiʻi koke ʻo Coach Shy iā ia a haʻalele iaʻu. A laila pāʻani, he, lawe iā ia i nā keiki a pau, hoʻolauna, e mea, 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 mea. A laila ua pau, pau ka uē ʻana, akā, um, hoʻomaka ka papa, a laila, ma ka, ma kēlā papa, ma nā papa like ʻole, ʻōlelo wikiwiki. Yeah, ma ka haole, run! A laila holo nā keiki, freeze! ʻAʻole ʻike iki ʻo Junia i ka manaʻo freeze. Kū nā keiki ʻē aʻe a pau, holo ʻo Junia, holo ʻo Junia, a laila kāʻalo ana iaʻu, ʻōlelo wau, kū. A laila pau. Akā, uh, ua ʻike ʻo Coach Kūhaʻo, ua ʻike ʻo ia i ko Junia huikau. Mm -hmm. A ma hope o kekahi mau minuke, hele ʻo ia a walaʻau Hawaiʻi iā ia, wehewehe. A laila hana ʻo ia. No laila, ua nui ka pōmaikaʻi i, i kona kōkua ʻana ma laila. Um, ma hope naʻe o kekahi wā, ua maʻalahi. ʻIke ʻo ia i nā ʻōlelo, a laila like. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia iā māua me ka ʻōkomo ʻana i nā huaʻōlelo. Na, a ʻo ka pololei, a he ʻano, a he mau hua lekikona, he mau huaʻōlelo pili loa i ka jiu-jitsu. No laila, he aha kā ʻoukou i hana ai? A ua hoʻoma, ua hoʻomaʻamaʻa mākou i ka double leg takedown. Me kēlā, a laila ua, ʻo, pehea? Maikaʻi, akā, ʻo, ua take down wau iā ia, a laila ua, ua loaʻa wau i loko o ka guard. Me kēlā ʻano. Oh, okay, okay, okay. Um, no laila, um, i loko o koʻu hopohopo nui loa i kēlā wā, komo i loko o kēia mau um, hana, a he mau hana ʻōlelo haole, ua Nui koʻu hauʻoli i ka ʻike ʻana hoʻi mai kaʻu mau kaikamāhine, a no ko lāua, ʻaʻole, ʻaʻole māua i nuku, ʻaʻole māua i ʻōlelo, a e wehewehe ʻoe iaʻu i kāu hana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua ʻōlelo Hawaiʻi lāua e like me ka nui loa i hiki, a kohu mea lā, ʻaʻole lāua i manaʻo ʻo he ʻōlelo haole kēlā. He huaʻōlelo hou kēlā. Kēia manawa, ʻike, haliʻi, ʻike leʻa ʻo ia i ke kaʻawale o nā ʻōlelo ʻelua. Um, a laila, uh, heluhelu, ka heluhelu ʻana, heluhelu i nā puke Hawaiʻi uh, wale nō ma ka hale. Uh, inā he puke haole, um, heluhelu māua, akā unuhi. A i ʻole, a i ʻole, haku wau i ka moʻolelo ma ke kiʻi. Um, a laila, ma hope o kekahi wā, ua hoʻomaka wau e ʻae iā lāua, inā he puke haole, ʻae wau iā lāua, na lāua e haʻi mai iaʻu, he aha, Haku. He aha kēia o ke, uh, kēia mau mea. Um, ua maikaʻi, hoihoi lāua. Um, Akā, ma hope o kekahi wā, haliʻi, ua wikiwiki kona aʻo ʻana i ka heluhelu ma ka Pūnana Leo. Ua maikaʻi loa. A hiki iā ia ke heluhelu, um, ʻehā, ʻelima makahiki, hiki iā ia ke heluhelu maʻalahi kēlā mau puke keiki. Maʻalahi. A e like me kaʻu i ʻōlelo ai, hoihoi wau i ke, ka, ke, nā kiʻi ʻoniʻoni kung fu. Nānā wau, noho ʻo Haliʻi me aʻu, nānā. ʻEono paha ona makahiki, nānā ana māua i kekahi kiʻi, a he māhele hoʻomake ʻaka, ʻakaʻaka ʻo ia ma mua oʻu. ʻAkaʻaka ʻo ia ma mua oʻu. A nīnau wau iā ia, pehea ʻoe, no ke aha i ʻakaʻaka ai? A laila, wehewehe pololei ʻo ia i nā mea a pau. Pehea e ʻike ai? A wehewehe mai ʻo ia, hiki iā ia ke heluhelu i ka lepe. Haole! A kekahi mau huaʻōlelo, ʻaʻole i Mōakāka iā ia, akā ka nui, ua hiki. Pūʻiwa. A laila, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka haole, ʻo like nā hua me ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, akā kekahi nō, ʻo ʻae, akā ʻike wau iā Mom, heluhelu kekahi manawa i kekahi mau mea ma ka hale kūʻai, no laila ua aʻo ʻo ia iā ia, iā iho i ka, um, ka heluhelu i ka haole ma kekahi ʻano. Um, A laila, ʻaʻole, ʻaʻole māua i ʻae iā ia e heluhelu i nā, ua hoʻomaka ʻo ia e kiʻi i nā puke keiki ʻōlelo haole, heluhelu liʻiliʻi. A i ʻole, kekahi o nā puke Hawaiʻi, he um, loaʻa ka unuhi ʻana ma kekahi ʻaoʻao. No laila, hoʻomaka ʻo ia e hoʻomaʻamaʻa me ko māua ʻike ʻole. Um, a laila, um, kalaiwa ana, a hoʻomaka ʻo ia e heluhelu i nā mea a pau āna i ʻike ai. Hawaiʻi, haole, nā ʻano mea like ʻole. Kekahi manawa, um, puana Hawaiʻi i kekahi huaʻōlelo haole. Um, akā, uh, ua ʻike wau, inā, inā kūpaʻa māua ʻo ka wahine, inā kūpaʻa māua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, e aʻo ana lāua i kā lāua mau mea e aʻo ai, akā, ʻo ka, a hiki i kēia piliwi Piha wau. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi ke kahua o ko lāua noʻonoʻo ʻana. Kā mākou ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, e aʻo ana lāua i ka haole. Ei aku ei mai, lanakila mau ka Hawaiʻi, ʻōlelo mau ʻo Junia. Komo ana i loko o ka hale o koʻu kupuna wahine. Um, well, hōʻea, kāhea koʻu kupuna wahine iā lāua, hele mai, hele mai, honi iaʻu, honi iaʻu. A laila, um, ma ʻano hōʻeleu ana koʻu makuahine, mamake puliki iā lāua, ʻōlelo, nā manawa a pau ʻōlelo ʻo Yunia, Wait, Tūtū, I have to open my slippers. No ka mea, lanakila ka Hawaiʻi, ka wehe ʻana i ke kalipa. E like me kaʻu i ʻōlelo ai, helu wau i nā mea liʻiliʻi a pau. Um, haliʻi, pēlā kāna ʻōlelo ma mua, kēia manawa, ʻano maʻemaʻe kāna ʻōlelo haole. Akā, mau nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yunia, aia ʻo ia i loko o ka Hawaiʻi, a laila, ke ʻōlelo haole ʻo ia, ʻano hoʻohenehene ʻia ʻo ia e kekahi mau hoahānau. Eia, Huh? He aha kāu ʻōlelo? A laila, ʻano ʻakaʻaka, a ʻano ʻē kāu ʻōlelo. Nānā ʻo ia iaʻu, hele, ʻaʻa, pololei. No ka. No ka, ka unuhi i ka Hawaiʻi i loko o ka haole, kekahi manawa ʻaʻole launa. Um, e like me. ʻO ia kaʻu nīnau, a ʻo kekahi nīnau, no ka, no ka pā ʻana, no ka mea, wehewehe mai ana ʻoe no ka pā o ka ʻōlelo haole i ka ʻōlelo Hawaiʻi a kekahi keiki. ʻIke ʻia ma kekahi ʻano kekahi ka pā o ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka ʻike oh, ʻōlelo haole, ʻae, ka loli ʻae, ma kēlā wā. Haliʻi, haliʻi, kēia manawa. Maikaʻi loa kāna ʻōlelo Hawaiʻi, akā kekahi manawa ʻike wau ua hoʻomaka e um, komo ka ʻōlelo haole. Mm -hmm. uh, uh, he aha kāna? Oh, ʻano ʻē uh, ʻōlelo ʻo ia. Uh, Dad, honi ʻoe i kēlā? ʻAʻole? He aha? ʻAno ʻē kēlā honi. ʻŌlelo wau, kēlā aha? ʻAno ʻē kēlā honi. Kēlā aha? Oh, kala mai, Dad. ʻAno ʻē kēlā ʻala. No laila, puka koke ma kekahi ʻano. Um, ma muli paha o kona aʻo ʻana i ka huaʻōlelo ʻo smell. Smell, a laila, komo. Um, hoʻokahi manawa, uh, ua puka ʻo he aha kēia mea nō? Hoʻokahi manawa. Um, nukunuku wau, a laila pau. Uh, kekahi manawa, hoʻomaka ʻo ia, a laila ʻike ʻo ia i ke ʻano ʻē o kāna ʻōlelo. ʻAʻole paha ʻo ia ʻike i ke kū i ka haole, akā ʻike, hoʻomaka ʻo ia e ʻōlelo, a laila, oh, a laila, hoʻoponopono. Yeah. Um, akā ʻike, ʻike wau, uh, pili i ka Well, kekahi ʻaoʻao, pili i kona um, akamai ma ka ʻōlelo haole kēia manawa. Akā, pili pū i ka hui ʻana me nā haumāna, ʻike wau, pōmaikaʻi loa kaʻu mau keikamāhine i ka ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole pēlā nā keiki a pau o ka Pūnana Leo. Kekahi mau keiki, hele i ke kula ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻi i ka hale ʻōlelo haole wale nō. Um, no laila, Ke ʻōlelo Hawaiʻi kēlā mau keiki ma ke kula kekahi manawa he uh, unuhi i ka haole. ʻAe. A hoʻomaka kaʻu mau keiki e lohe. He leo nui kēlā. ʻAe. ʻAe. Lohe. I waena o nā hoa, inā he ʻōlelo maʻamau kēlā i waena o nā hoa, ʻoi aku ka ikaika ma mua o kā māua ʻōlelo ma ka hale. Mm -hmm. Um, akā, uh, hoʻāʻo, hoʻomanaʻo māua iā lāua, um, Kekahi manawa hana nui koʻu ahonui i ka hoʻomanaʻo ʻelima manawa, a laila, akā, he mau, he mau keiki lāua, he mau keikamāhine liʻiliʻi. A no laila, hoʻomanaʻo hou, a e like, ua ʻōlelo ʻoe ma mua, ka hoʻonui ʻana i ka ʻōlelo. A ʻike wau, ʻo ia kekahi mea aʻu e hopohopo nei, ʻōlelo kāua ma mua, a ʻaʻohe nīnau a ka wā ma mua. Yeah. Koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole nīnau i koʻu kupuna wahine, Tūtū, no ke aha? Yeah. Uh-uh, ʻaʻole nīnau. Hoʻolohe, ʻo ia wale nō. Akā, ʻike wau, kaʻu mau keikamāhine, ʻaʻole um, akamai loa lāua. Akā, ʻike wau, ʻaʻole like ko lāua mākaukau i ka nānā ʻana a ʻike. A mua me kēia, no ka mea, hiki iā lāua ke ʻike. No ka mea, ua hoʻāʻo wau e hoʻonui i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, i nā manawa a pau e nīnau ai lāua i ka nīnau, ʻaʻole wau i ʻōlelo, Ua pehea kou manaʻo? Ua hoʻonui wau i kaʻu ʻōlelo i lohe lāua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia manawa, ʻike, ke hoʻāʻo nei wau i kēia manawa e, um, e, ʻo wau ka mea nīnau iā Haliʻi i kēia manawa. Mm -hmm. ʻIke ʻoe i kēlā? No ke aha? A he aha ka hopena inā me kēia, me kēia, a laila e noʻonoʻo ai ʻo ia. No ka mea, ʻike wau, ma muli o kaʻu hoʻonui loa ʻana i ka ʻōlelo, ʻaʻole wau i ʻae iā ia e noʻonoʻo i nā manawa a pau. A ʻo ia kekahi mea, um, ma waho o ka hānai ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻāʻo ʻana e hānai iā ia a he wahine noʻonoʻo ʻo ia. Kēia manawa, ke ʻike nei wau, maliʻa paha ua hoʻomaka lohi wau i kēlā haʻawina, akā, a ua ʻike wau a eia, eia ke paʻu nei i kēlā ʻano hana kēia manawa. ʻO ia kekahi o nā mea, kekahi o nā mea nui o ka noʻonoʻo ʻana, ka hoʻoholo ʻana, no ka mea, ʻo, he pilikia kēia. No laila, e, e ʻimi ana wau i ka lapaʻau i kēia pilikia ma ka pane. I lohe ʻia ka ʻōlelo, no ka mea, ke haʻalele iaʻu ma hea lā e lohe ʻia ai a pēlā aku a pēlā aku. Akā, i loko nō o kēlā hana ʻana, a laila, eia kekahi pilikia. ʻEā, ka, ka, no laila, he hoʻomanaʻo wale nō kēia ka, ʻaʻale kēia he hana, hana wale ʻia. Hiki, i, i, nā mea a pau, hiki. A laila, akā e ʻike ʻia ana ma ka hua, akā he ʻano, um, he, he intentional kēlā, pono e intentional kēlā me kēia mea āu e hoʻoholo ana no ka hana, ka hana ʻole, ka ʻōlelo, ka ʻōlelo ʻole, a pēlā aku. Um, no laila, kēia mea no ka, um, ke, ke, ke pau, he, he mau nīnau, uh, kekahi mau nīnau i koe. Uh, akā no ka hoʻoponopono i ka ʻōlelo a ke keiki. Maliʻa, ʻaʻole ia he mea nui ma ka Pelekania, ʻoiai ʻaʻole, ʻaʻole hopohopo i ka make ʻana o ka ʻōlelo, akā, um, you know, ʻae, kamaliʻi wale, a e, e aʻo ana, e ʻike ana. No ke aha ʻoe e manaʻo nei he mea nui ka, ka hoʻoikaika ma kēlā ʻaoʻao ma kēia ʻaʻole e, ʻaʻole e ʻae i ka manaʻo, e, e, e ʻike ana ʻo ia ma hope. Um, Pehea ʻoe e ʻano hoʻokaulike ai i kēlā ʻaoʻao ka, ʻeā, he keiki, kamaliʻi, akā, inā ʻaʻole hoʻopaʻa pono i kēia manawa, āhea e hoʻopaʻa pono ai? Um, ʻo ka mea mua, um, ʻaʻole, ʻaʻole wau pilikia iki i ka hoʻoponopono ʻana i kā lāua ʻōlelo, ʻoiai, ʻaʻole i pilikia iki koʻu makuahine i ka hoʻoponopono iā māua ʻo koʻu kaikuahine. Um, koʻu makuakāne, he ʻōlelo paʻiʻai. Kona ʻohana holoʻokoʻa Waiʻanae, he ʻōlelo paʻiʻai. A ka ʻoiaʻiʻo, ka, ka nui o ka ʻohana o koʻu makuahine, he ʻōlelo paʻiʻai nō. Akā, ʻo koʻu makuahine i kona wā ʻōpio, ua hoʻoholo ʻo ia e aʻo ana ʻo ia i ka ʻōlelo Pelekānia maʻemaʻe, no ka mea, um, ua makemake ʻo ia e hana ma kekahi ʻano. No laila, ko māua uh, wā kamaliʻi, hoʻoponopono mau koʻu makuahine iā māua. Um, ʻaʻole wau uh, pilikia ma laila. Um, akā, um, ʻike wau a hiki i kēia lā, hemahema kaʻu ʻōlelo. 20 makahiki kēia o koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hemahema mau kaʻu ʻōlelo. A ʻike leʻa wau, no laila no ka poʻe a pau e manaʻo ana a e kūmākena ana i kēia māhele o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ana e pau. ʻIke leʻa wau, hemahema wau i ke kino ʻō me ke kino ʻā. I mean, nā mana, nā ʻano wā like ʻole. A hiki i kēia, ʻaʻole hiki iaʻu ke wehewehe piha i ke kumu e kino ʻō ai a e kino ʻā ai i nā komoʻo ʻana. ʻAe, No, yeah. ʻae. Kekahi manawa puka ke kino ʻā, kekahi manawa puka ke kino ʻō. Ma ka nūpepa kekahi, hiki, hiki, ʻike ʻia. No laila, ʻike wau. No laila wau e hoʻohana nui ana iā ʻana. A, ʻo ia. A, ʻike wau, a, hoʻoponopono wau iaʻu iho i nā manawa a pau. A, ke kamaʻilio wau iā lāua, iā, i kaʻu mau kaikamāhine, a i kaʻu wahine kekahi, um, ʻano ʻoi aku ka maʻemaʻe o kāna ʻōlelo ma mua o um, kaʻu i ka hapanui o ka manawa. No ka mea, um, uh, ʻano pupuāhulu maʻamau wau, puka mau ka ʻōlelo. Kaʻu wahine, ʻoi aku ka nui o kona noʻonoʻo ʻana, no laila ʻoi aku ka maʻemaʻe ke ʻōlelo. um, akā, uh, ʻIke wau, a hoʻoponopono mau i nā kaikamāhine, i nā manawa a pau, hoʻoponopono mau ma kekahi ʻano. E like me kēlā, um, ʻano ʻē kēlā honi. Ke aha? Kēlā, a pēlā koʻu mea maʻamau i kēia mau lā. E noʻonoʻo lāua i kā lāua i hoʻopuka ai. A, a i ʻole, hoʻonuinui wau. Dad, loaʻa ʻoe i ke kālā. Ua loaʻa wau! Auē! Hoʻonuinui wau, a laila, oh, oh. Ma mua, ʻakaʻaka, kēia manawa, ʻano hilahila lāua. Oh, Dad, mai ʻōlelo pēlā. Okay. Ke, kēlā mea no, no loaʻa. Yeah. E, me ka wikiwiki. He, he, he pilikia kēlā, a, oh, ʻo ka mua, he pili, hāpai mai ʻoe kekahi laʻana, no laila, maliʻa ʻaʻole he pilikia, akā he laʻana. Akā, kupu mai kēlā ʻano laʻana, kēlā ʻano ma ka, ma mua o ka ʻōlelo Pelekānia a i ʻole ma hope? Manaʻo wau, um, ua hōʻea kākou i ka wā i um, hilimia ʻē ai ka ʻōlelo Hawaiʻi o kākou i kēia mau lā, ua hilimia ʻē i ka ʻōlelo haole, e like me loaʻa. ʻO ia ka mea hoʻoili ana. A no laila, i loko o nā kula, ʻaʻole, ʻaʻole noʻonoʻo nā keiki, ʻaʻole, kaʻu mau keikamāhine, ʻaʻole wau manaʻo e noʻonoʻo ana lāua i ka haole, akā, ʻo ia kā lāua e lohe ana. Um, no laila, ʻo ia ka ʻōlelo maʻamau i kēia mau lā. Um, no laila, um, no loaʻa, ʻoi aku paha ka paʻakikī o ka hoʻoponopono ʻana, no ka mea, ʻōlelo, Laha. ʻōlelo māua ʻo ka wahine me kēia, me kēia, me kēia, a laila haʻalele i ka hale, a ka hapanui o ka poʻe, ʻaʻole hana, ʻaʻole hana pēlā. No laila, um, akā, hoʻāʻo, hoʻonuinui wau, uh, kekahi manawa, um, inā hāʻule ʻo ai, a laila, uh, hoʻoponopono wau ma ka ʻōlelo hou ʻana me ka pololei. Uh, kekahi manawa, uh, in, inā he nīnau, um, Dad, no ke aha, no ke aha ʻulaʻula kēia? Uh, no ke aha e aha ai? Mm -hmm. No ke aha e ʻulaʻula kēia? A no ke aha e aha ai? Uh, no laila, hana wau me kēlā. Um, inā, um, a, akā, Hoʻoponopono wau i ka wahine inā hemahema kāna, a hoʻoponopono ʻo ia iaʻu i nā manawa a pau. Um, a ʻoiai ʻo wau ka mea a kumu ma ke kulanui, leʻaleʻa ʻo ia i, i ka hoʻoponopono iaʻu, ʻoiai kohu mea lā, ʻo wau ka mea ʻōlelo maikaʻi. Um, akā, hoʻopono, no laila, um, ʻaʻole kaʻu mau keikamāhine, ʻaʻole lāua manaʻo he mea pilikia ka hoʻoponopono i ka ʻōlelo. Um, ma ka hale pololei, a ko lāua hōʻea i ke kula, ʻaʻole i ʻoluʻolu nā haumāna i ko lāua hoʻoponopono ʻana aku. Um, akā, ʻaʻole lāua hana ma ke ʻano ʻino, hana naʻe e like me kā māua hana, no laila hoʻonuinui, a i ʻole hoʻohenehene, liʻiliʻi. Um, ʻO pēlā nā ʻōpio ma nā mea ʻē aʻe a pau, no laila. No laila, um, akā, manaʻo wau, ma muli o kā māua hoʻoponopono, kā māua ka wahine hoʻoponopono ʻana kekahi i kekahi, ʻaʻole i pilikia nā keikamāhine i ka hoʻoponopono ʻia. Kekahi manawa, inā um, ʻike wau haliʻi, kekahi manawa, hoʻāʻo nui ʻo ia, a laila poina iki, a laila hoʻāʻo ʻo ia, a poina, kekahi manawa, hele ʻo ia, hele ʻo ia a ukiuki. Ugh, ʻakahi wau a hana hewa. Hele ʻo, ke hoʻomaka nei kona noʻonoʻo ʻana kekahi. Maikaʻi kēlā i koʻu manaʻo. Akā ʻike wau, hoʻomaka ʻo ia e ukiuki iā ia iho i kekahi manawa ma muli o kaʻu ʻōlelo ʻana, a laila, oh, pololei, kala mai. Yeah. ʻAkahi nō a hoʻopuka mai kaʻu hiapo ʻo um, Kawelo kekahi mau pule aku nei, no ka mea, hoʻomaka wau e hoʻoponopono nui i kāna ʻōlelo. Hoʻomanawanui ana kekahi mau mea, mm -hmm. a e ʻōlelo, hoʻopuka i ka manaʻo, a laila hoʻomaka e lohe pinepine i mm -hmm. ka hemahema hoʻokahi, a no laila hoʻomaka e ʻano hāmale ma luna o ia hemahema. Akā, kekahi, no laila, ʻano maʻa ʻo ia i koʻu hoʻoponopono nui ʻana iā ia. A laila, hoʻopuka mai ʻo ia kahi ʻōlelo, ʻaʻole wau hoʻoponopono, no laila, hōʻoia mai ʻo ia, oh, Pāpā, ua, ua ʻōlelo pololei wau, ʻeā, ua pololei kaʻu ʻōlelo, ʻeā, ua pololei, ʻae, ua, ua pololei, ua pololei. Akā, ʻike wau, ke hoʻomaka nei ʻo ia e ʻano kālailai pū i kāna e ʻōlelo ana me uh, ka hoʻohālikelike me ka wā i hoʻoponopono ʻia. No laila, ʻaʻole ia he mea, ʻo ke keiki, ʻaʻole ma ka autopilot kekahi i ke manawa, ʻeā. ʻAe. No laila, lanakila. Kaʻu, uh, ka muli, Leʻaleʻa ʻo ia i ka hoʻoponopono ʻana i kaʻu mau papani. No ka mea, maʻamau iaʻu ka ʻōlelo ʻana iā lākou ʻekolu, yeah, e, e hele ana ʻoukou, e hana ana ʻoukou me kēia i kēia. No ka mea, hele wau i ka hana, a laila, pōmaikaʻi hou wau i kaʻu wahine nāna e lawe i nā keikamāhine i ka hapanui o ka manawa, ʻoiai hele wau i ka, ke kulanui a hana me kēia. A laila, he kumu kula ʻo ia ma Nāwahīokalaniʻōpuʻu, no laila, hele kau pū nā keiki ma ke kaʻa me ia. No laila, maʻamau iaʻu ka ʻōlelo ʻana iā ʻoukou. A laila, inā walaʻau wau i nā keikamāhine wale nō a hoʻopuka wau iā ʻoukou, ka mea liʻiliʻi, mākou! ʻO wai mākou? No laila, hana, hoʻomaka ʻo ia e, akā, pēlā kaʻu hana, hoʻonuinui wau, hoʻonuinui ʻo ia me kēlā iaʻu kekahi. Um, ka mea nui, uh, haliʻi, ua ʻano mau kona wā ʻaʻa iaʻu me kēlā kekahi, akā, ka hapanui o ka manawa, ʻano pau kona aho ʻōlelo, Dad, ʻelua wale nō māua, ʻaʻole ʻekolu, ʻaʻole Mom, ʻaʻole hele mai ana ʻo Mom. Oh, okay, kala mai. Yeah. No laila. ʻO ia paha kekahi ke noʻonoʻo wau i kaʻu mau keiki, ʻo ia paha, you know, ua pono wau e helu i kekahi mea ma ka ʻaoʻao ʻōlelo, a ʻo ia ka lanakila nui. Manaʻo wau ʻo nā papani. ʻAe. ʻAʻole piha iā ia ʻekolu makahiki, a kaulaʻi ana i ka lole i waho, kōkua ana ʻo ia iaʻu, a laila, hāpai pū ana wau ma ke ʻeke, ke, ka, ka muli, hiamoe ana ʻo ia. No laila, walaʻau ana wau i ka hiapo wale nō, ʻeā. E, pau ka hana, hoʻi kāua i ka hale. Kāua? A laila, pehea ʻo Kalamakū? Kākou, kākou, kākou. Akā, ʻae, he liʻiliʻi paha, akā, kēlā paʻa loa mai ka wā, and eia wau 30 kumamea makahiki, noʻonoʻo ana, noʻonoʻo ana, no lākou he, lākou, ke walaʻau nei, ʻekolu keiki, lākou, ʻeā, mea ʻano kuluma. No laila, hoihoi ka lohe ʻana i kēlā, like loa. Um, okay, eia paha ka nīnau hope. Um, And ʻokoʻa paha kēia, ʻoiai no kekahi mau kanaka, a ʻo nā hoa mua i nīnauele ʻia, na kekahi o nā kanaka e nīnauele ʻia ana, a ua pau, ua, ua makua, ua makua ke keiki, a ua kupuna paha ka makua. No laila, nui ka, ka hiki ke hoʻi hou nānā a aʻo, akā, i loko nō o ka hana ʻana i kēia manawa, a pehea, ʻaʻole, ʻaʻole ʻaʻole hiki ka hapalua, ʻeā, a mau makahiki i koe, akā, a he aha paha ka, ka mea paʻakikī loa o kēia hana? A laila, he aha ka mea e hoʻomau ai ʻoe, hoʻomanawanui ai ʻoe i loko o kēia paʻakikī? He aha kēlā lanakila nui? Um, manaʻo wau, ʻo ka mea paʻakikī loa o ka ke kūlana makua, a ʻaʻole ia ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ka, ka ʻike ʻana i nā keiki, a ka hoʻokoe ʻana he mau minuke o ka lā e hoʻokuʻu ai wau i nā hana like ʻole a pau a nānā i nā keiki, mālama iā lāua a noho wale nō me lāua. Um, ma ka ʻaoʻao makua. A ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, um, ʻo kaʻu ʻōlelo ka mea paʻakikī loa. No ka mea, um, ʻike wau, ʻo ke kūlana o kaʻu ʻōlelo, ʻo ia wale nō ka mea e hiki ai iā lāua a hiki i kēia wā. ʻO ia ana ke kaupoku. Um, akā, uh, no laila, no laila, um, ʻo ka mea paʻakikī loa, koʻu hoʻoikaika mau ʻana i kaʻu ʻōlelo. Um, ma, ua ʻōlelo wau ma mua nui ʻino um, ka poʻe kākoʻo, nā kumu, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia mau lā, ʻaʻole wau hui nui me nā hoa. Um, nā hoa pili a ai ma ke, ma ka leka kelepona e hui ai. A kākaʻikahi ka hui ʻana. A pōmaikaʻi koʻu mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike lākou i kaʻu mau keikamāhine ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ʻike lākou. ʻOiai kekahi manawa ʻōlelo Pelekānia mākou, akā ʻike i kaʻu mau keikamāhine ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, um, ka mea paʻakikī loa koʻu hoʻoikaika mau ʻana, um, no ka mea, uh, inā, inā, um, ʻaʻole wau hana pēlā, ʻike wau, um, e like ana kaʻu ʻōlelo me kā kaʻu mau keikamāhine, ʻoiai ʻo ia koʻu mau hoa walaʻau i nā lā a pau. Um, a laila, a laila, ka noʻonoʻo ʻana a me ka hoʻoholo ʻana, e hoʻoikaika wau i kā lāua ʻōlelo e like me ka nui loa e hiki. Um, ua hoʻomaka wau kekahi manawa, ua hoʻomaka wau e hoʻolilo ʻo Hiʻiaka i ka Poli o Pele ka moʻolelo ma mua o ka hiamoe. Ua hoʻomaka, a ua hoʻāʻo nui. Ka pilikia naʻe, heluhelu wau, hoihoi loa ʻo Haliʻi, ʻaʻole ʻo ia hiamoe. Paʻakikī, nui ka noʻonoʻo. A laila, hoʻomoe wau iā Hiʻiaka, hoʻomaka wau iā Kalapana, ʻoi aku kona hoihoi iā Kalapana. Um, no laila, heluhelu, okay, ʻelua ʻaoʻao kēia pō, okay. Pau ʻelua ʻaoʻao, hoihoi loa. Akā, um, kēlā mau hana liʻiliʻi e lohe ai lāua i ka ʻōlelo i ʻoi loa aku ma mua o kaʻu ʻōlelo, um, ʻo ia, ʻo ia kekahi hana nui, ka ʻimi ʻana i kēlā mau laʻana e lohe ai lāua. Hoʻolele i ka mānaleo, ʻo ia kekahi. Um, akā, ʻike wau, hoʻolele wale wau i ka mānaleo. Um, inā ʻaʻole wau hoʻohana ma kekahi ʻano, inā hoʻolele wale nō, ʻaʻole ana e komo piha kēlā ʻōlelo i loko o lāua. Lohe, lohe, ʻakaʻaka i ka wā kūpono, um, hiki ke wehewehe hou, akā ʻaʻole puka ke ʻano o ka ʻōlelo mānaleo. Kēlā mau mānaleo, ka leo Hawaiʻi a me kekahi mau, uh, kēlā mau uh, ka ʻohina Clinton Kanahele. No laila, inā ʻaʻole wau hoʻohana, um, ʻo ia ka mea paʻakikī, pehea wau e hoʻohana ai, ʻoiai, um, ʻaʻole lāua, he ʻōlelo maʻamau kēia i kēia manawa ma um, Ka Haka ʻUla, ke ʻōlelo nei ka poʻe, ke ʻike nei nā kumu, nā haumāna kaiapuni, ʻaʻole lākou noʻonoʻo i ka ʻōlelo. Noʻonoʻo i ka manaʻo, a puka ka manaʻo. ʻAʻole noʻonoʻo i ka pilina ʻōlelo. ʻAʻole noʻonoʻo i ka huaʻōlelo kūpono. ʻO ka mea puka, pēlā lākou e manaʻo ai, ʻo, pēia koʻu manaʻo. No laila, um, makemake wau e aʻo ma pehea lā e hana ai pēia, akā, makemake au e aʻo i kaʻu mau keikamāhine e noʻonoʻo i kā lāua ʻōlelo. Kekahi manawa, lanakila. Ka hapanui o ka manawa, ʻaʻole. No ka mea, he, he wā kēlā, yeah. e noʻonoʻo ai. Um, ʻo ia paha ka mea paʻakikī loa, ka, ka ʻimi ʻana i, i ke ala e hoʻoikaika mau ai lāua i kā lāua ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ʻo ia ka mea paʻakikī loa. A laila, ke pau, a nui lāua, a ʻike, ʻike wau ʻelua ʻekolu paha makahiki e pau ana ko Haliʻi hoʻolohe iaʻu ma ka ʻaoʻao ʻōlelo. Yeah. Um, no ka mea, nui preteen, a laila pau ka, pau ka, ʻae, pau, pau ka makua. Um, akā, ʻo ia paha ka mea paʻakikī i kēia manawa. A ʻaʻole ʻaʻole pi, a ʻike wau, ʻaʻole pili kēlā i ka ʻaoʻao o ke keiki, ʻaʻole pili kēlā i ke kūlana makua, pili wale nō kēlā i koʻu hoʻoholo ʻana, ʻo kaʻu māhele hana kēia e mau ai ka ʻōlelo Hawaiʻi i hoʻokahi hou hanauna. ʻAʻole hiki iaʻu ke aʻo i kaʻu mau haumāna a pau, akā, um, ʻano hapa mai koʻu kuleana i loko o nā, i loko o ka nohona o kaʻu mau haumāna. Kaʻu mau keikamāhine, ʻoi aku. A no laila, ʻo ia kaʻu hana nui, a makemake wau e ʻike lāua, a hiki iā lāua ke hoʻomau, no ka mea, hiki iaʻu ke ʻōlelo me kēia, nā lā a pau, a laila nui lāua, hānau kā lāua mau keiki, a pehea lā ko lāua hoʻoholo ʻana, eh, namu haole, ʻae pilikia. No ka mea, ʻaʻole lāua ʻike i ka pau ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. ʻAʻole lāua ʻike. No laila, inā, inā hiki iaʻu ke hoʻomākaukau iā lāua no ka wā e ʻike ai i ke kūlanalana o ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki i kēia mau lā, 40 makahiki o ka hoʻōla ʻana, maikaʻi loa. Akā, he minuke kēlā i loko o kēia mau hana a pau. No laila, um, ʻo ia ka mea paʻakikī. Pili kēlā i koʻu kuanaʻike hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻike wau, ʻaʻole pēlā nā mākua a pau. ʻAʻole pēlā nā kānaka a pau ma ka noʻonoʻo ʻana. Um, akā, uh, inā e noʻonoʻo ana kekahi mau kānaka i ka hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, inā he manaʻo iki ko ka poʻe e hānai i ke keiki i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole e hoʻomaka, maliʻa paha aia ke keiki ma ke kula, akā, he manaʻo, um, e paipai wau e hana i ka mea hiki, no ka mea, inā ʻaʻole hoʻāʻo, ʻaʻohe wahi mea a kō iki. Yeah. Yeah. No laila, uh, e hoʻāʻo, a e hemahema ana. Ke hemahema kaʻu i nā lā a pau loa kekahi ʻano hemahema. E hemahema ana a maikaʻi, no ka mea, he manaʻo wau inā e ʻimi ana i ka hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma kekahi ʻano ʻōlelo um, o ka honua i um, ʻane halapohe, a ʻaʻole hiki ke um, ʻaʻole hiki iā kākou ke hoʻoholo, a hemahema kaʻu ʻōlelo no laila ʻaʻole ana wau e holomua. Um, ʻo ia ke ʻano o ka hoʻōla ʻōlelo. Hemahema ka po, kēlā poʻe a pau ma Waikīkī e heʻenalu ana kekahi, akā. Pololei. Loaʻa ko lākou leʻaleʻa. Pololei. Nā mea um, loea a pau ma nā hana a pau, ʻike lākou i kā lākou mau hemahema ponoʻī. A hoʻomau, hoʻoikaika mau, hoʻoikaika mau. No laila, no ka poʻe e manaʻo iki ana, e, e paipai wau, e, e hana, no ka mea, inā ʻaʻole hoʻomaka, ʻaʻole ana e holomua. No laila, inā e, inā he manaʻo, a e hana ma ka mea hiki. Inā e aʻo pū ana i, hoʻouna ke keiki i ke kula, uh, i ka Pūnana Leo paha, i ke kula kaiapuni, e like me ka, me nā, ka nui loa i hiki e hoʻomaʻamaʻa a e hoʻomau, a e kekahi manawa e ʻae i ke keiki e kōkua iā ʻoe, no ka mea, inā pēlā e aʻo ai, pēlā e aʻo ai. A laila, e, e, e hoʻolilo ʻo ka hoʻāʻo ʻana a ʻo ka hoʻoikaika ʻana i, o ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻo ia ka mea maʻamau ma ka ʻohana, he lanakila nui kēlā. ʻAe. A no laila, mahalo iā ʻoe. Mahalo a kāu mau hana a pau a ma ka hānai ʻana i ke keiki, ma waho aku o ka hānai ʻana i ke keiki, akā, a e like me kāu, ma ke kula, ka hana pū ʻana me nā haumāna, he waiwai, ʻaʻole loa, ʻaʻohe wā e, e hōʻole ai kēlā. Akā, hoʻokuʻu ʻia ka haumāna, hoʻokuʻu ʻia. Mm. ʻEā, ma ka Pūnana Leo, hoʻokuʻu ʻia, 12 mau a ʻoi mau makahiki mm -hmm. koe me kekahi kumu ma kekahi kula, puka mai ke kula kiʻekiʻe, a laila ia kula aku, ia kula aku. No laila, uh, akā ʻo kēia hana pū ʻana ma ka ʻohana, uh, and ʻōlelo kākou kekahi manawa, oh, ka ʻōlelo ma ka hale, ma ka hale, akā ʻaʻole ma ka hale, ma ka ʻohana. Mm -hmm. ʻEā, ma, ma ka hale, ma waho aku o ka hale. Uh, manaʻo wau he, he hoʻoholomua nui kēlā i, i ko kākou lāhui. Mm -hmm. Uh, ka ʻōlelo, ʻae, akā, he hoʻoholomua nui kēlā i ko kākou lāhui kekahi. Mm -hmm. No laila, uh, ma luna o kāu mau hana ʻē aʻe a pau, uh, mahalo nui iā ʻoe ka, ka hōʻike ʻana mai i kekahi māhele uh, pōkole o, o ka moʻolelo, uh, nā mea āu e ʻano uh, nūnē ana, mm -hmm. a hoʻoholo ana, uh, ke aʻoaʻo mai iaʻu, iā mākou hoʻi ka poʻe hoʻolohe, i ke, kēia mau haʻawina koʻikoʻi, a lana e kuʻu manaʻo, a e hiki ana i ka poʻe hoʻolohe ke lawe i kekahi mau haʻawina a, a hoʻokumu ma kā lākou mau hana ponoʻī. No laila, a Kaʻiu, mahalo nui kēia hui ʻana. Mahalo. A, a ka poʻe hoʻolohe, mahalo nui iā ʻoukou, a i kekahi pukana aku, a hui hou aku. Aloha. A hui hou. E Palaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.